Malam guys, selamat malam, ketemu lagi di Hantu Channel kayaknya. Ya boleh apa aja. Oke. Jadi gue sama temen gue Randy coba buat explore ke dalam, ke rumah tua yang hampir 8 tahun gak dihuni sama yang punya. Di sini gue baru aja ngebuka pintunya, soalnya tadi pintunya ketahan nih, si jendelanya ini ditutup. Coba kita buat masuk ke dalam ya guys ya. Bre, ntar lu megangnya gini bre. Iya. Aneh nih. Coba dialangin dulu. Kita sini buat explore aja, nggak mau macem-macem deh sama yang di sini lah. Dan permisi dulu ya masuknya ya. Bisa nggak? Awet nggak? Bisa. Ya udah. Kita coba buat masuk dulu ke dalam. Oke. Mana bisa ada teman-teman? Ren. Tadi Ren. teman-teman. Pintu itunya ditutup dulu. Teman-teman pintu kan. Ini kok. Assalamualaikum. Kita udah masuk rumahnya nih. Kita udah masuk rumahnya nih. Kita udah masuk rumahnya nih bre. Bre aja bre. Bre aja. Berisik Pak. Ntar dulu Pak. Kalau mau keluar aja, nggak usah terus-terusin. Kita bukannya mau mengganggu ya di sini, kita cuma mau mengeksplor gimana suasana rumah yang udah kosong, ditinggalin sama orangnya itu 8 tahunan sekitar. Teman-teman. Assalamualaikum. Teman-teman masuk teman-teman. Banyak ini Sawang ya. sawang guys. Banyak sawang. Ini bagian dapur nih. Ini bagian dapur ini. Sekarang udah jadi kayak gini ya. Yang sarang laba-laba guys. Ini kamar mandinya tuh. Teman-teman. Ada tangga. Dan ini bagian kamar mandi. Kunci guys. Lihat ya, Udah ada kunciannya. Berdebu sekali ya. Kayaknya ada Empat ya. sesuatu yang dirahasiakan dari rumah ini guys. Bagian Apalagi- atas ini ya. Bagian atas. Bukannya. Oh, ada kuarnya. Kita lagi. Hah? Coba tuh buka kamar mandinya. Assalamualaikum. Kali ini Kosong, guys. penampakan kamar mandinya ya, yang tadinya dikunci nih. Ini ada kantong plastik apa nih? Hah? Kantong plastik apa nih? Dilihatnya tuh bau gele kayaknya guys. Ntar dulu. Jangan siul-siulnya jangan kayak begitu. Kayak apa? Enggak disiul kalau mau nongol aja. Coba dibuka sekarang yang bagian sana. Itu ada apa itu di situ? Ini kayaknya gudang ini. Ini teman-teman. Udah sangat berdebu banget ya. Iya teman-teman. Banyak sawangnya. Itu nggak bisa dibuka di ganjel. Oh, banyak sarang laba-laba. Matiin, katanya matiin. Taruh aja dulu. Laba-labaan. Bersihin dulu kan. Banyak sarang laba-laba. Tinggalannya nih. Kuda nih bre. Patung. Nah ini nih. Nih. Dibuka nih. Bukan ya. Putih-putih ya. Ini bisa dibuka nggak nih? Kamu sekali. Bre. Kami pernah ya dulu di sini nih. Digebrak pintu mana ya? Tuh ini digebrak ya waktu itu ya. Karena kita berisik di situ, kita dulu base camp di situ. Kondisi kursi masih ada nih. Lampunya mana sih? Ada lampunya belum nyala sih. Listriknya mah ada lampunya juga. Listriknya ada. Kamar bagian depan. Ini kamar utama nih kayaknya, bagian depan. Dulu saya juga pernah situ tuh. Ini ruang tamu. Kayaknya Ini apa nih? Penasaran kayaknya nih.
Nah, bagian atas ini ya. Coba Ini bagian atas. direkam lah. Ini tuh keluar. Nggak bisa dibuka soalnya ini. Ini bagian kamar. Tanda lah dobrak. Ayo kita di stay di mana? Di sini aja nih. Bawa kopi, bawa rokok anjir. Ada ini. Rokok enak nah. Ada ini. Makanya tuh lah. Ya, bebas. Debu guys. Jangan kayak gitu caranya. Kayaknya ini bener duduk. Ya boleh. Boleh lumayan. Ini sebelah sini. Ini kamar kedua ya dari yang depan. Kondisinya nih. Ini bre ada cairan apa nih bre? Coba ya. Bre. Ini autopraf apa cairan apa ini buat mata kayaknya atau buat badan. Kalau dari fisik tempatnya sih kayaknya nggak terlalu ya kalau bagian tengah ya. Cuma ini doang nih kayaknya nih bagian dapur yang berantakan banget. Kayaknya tempatnya di situ semuanya. Di sini kayaknya cuman main-main doang di sini. Kayaknya tempatnya di sini semua. Kamar-kamar sih pasti. Kamar ini nggak bisa dibuka ya. Kunci. Ini apa nih? Ini apa ini? Luar ya? Iya ini keluar. Bisa nggak Ray? Bisa. Dikunci. Kita mau stay di mana? Di batin ya? Kotor anjir, gue mau males. Apa nyala tapi nyorotin taruh gitu stay. Di mana enaknya? Stay sini. Pojokan sini enak. Jadi kelihatan kono. Iya. Tapi kelihatan sih. Pas nggak? Kelihatan. Bangku ini digeser aja nih buat HP. Apa itu? Apa tadi? Kayak ada yang tik gitu ya? Si Randy. Itu tadi apa? Hah? Tuh, tik Oh itu ada suara. Udah mulai nih ya. Dengar kan? Bre, udah mulai nih bre. Iya. Tik itu kan? Ah. Ada suara kayak kelereng atau apa gitu. Gak ada yang jatuh ya? Tuh. Gak ada apa-apa nih. Iya, tik tadi gue denger. Lu denger kan? Denger. Gue juga dengar suara. Udah mulai ya kita. Terada pengap ya? Bener nggak? Agak pengap ya. Satu aja handphone itu dipegang. Dimatiin tapi ya kan? Biar penyorotan dari sini. Itu udah buat standby. Wih, kameranya tiba-tiba burem guys. Udah fokus. Sama kamera lampunya. Yuk, kita pasang kamera di mana nih? Itu Mal Sayyidina Muhammad sampai beres lah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. 3 kali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sama istighfar 3 kali. Terus udah tadi apa lagi? Istighfar udah. Salawat istighfar. Syahadat. Syahadat asyhadu an la Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pakai sampai enggak? udah segitu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baru minta dan berhati. Jojo. Ada pergerakan dikit aja gitu ya. Kayak tadi gitu. Minggu baru. Apa aja? Ada gebrek. Kalau berat gak mungkin. Gak mungkin kita berempat. Iya, enggak mungkin. Kecuali kalau sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112
Debu kan ini. Jam 12 pas tank. Tank. Mau yang kata bokap itu lah. Kamera udah bagus. Boleh. Tapi apa kita lo bet? Oh iya kan ada poin bet. Enggak kuat gue debunya.